wid a tid ɣ-d-yettwalin di mkul mkan, a wen-iniɣ azul fell-awen ɣer tedwilt-agi-nneɣ umi nsemma Gar-awen yid-neɣ. Yenna-d Lmasiḥ: "Ma tdumem deg-i, nekkini ad dumeɣ deg-wen." Aladɣa amasiḥi, neɣ win i ɣ-d-isellen, yesɛa lfayda neɣ yesɛa lḥaǧa ara yerbeḥ ma yella idum di Lmasiḥ? D isteqsiyen-agi ara d-nwali akka s leɛqel, ɣef wayen ara neɛreḍ ad d-nefk tiririt. Ini-as: "Dumet deg-i, nekkini ad dumeɣ deg-wen." Ini-as: "Akken isegmi ur yezmir s timmad-is ad d-yawi lfakya, ma yella ur icudd ara iman-is ɣer tara." Ini-as: "Akken kunwi ur tezmirem ara ad d-tawim acemma, ur tezmirem ara ad tesɛum, ad d-tawim lfakya, ma yella ur tdumem ara deg-i. Nekkini i d tara, kunwi d isegman. Nekkini i d tara, kunwi d isegman. Winna ara idumen deg-i, nekkini ad dumeɣ deg-s, ad d-yawi aṭas n lfakya, axaṭer mebla yes-i ur tezmirem ad txedmem acemma." D isegman kan, ay atmaten. Si tara i d-tleḥḥu tudert. Sinna i d-tjebbdeḍ ay isegmi. Ay isegmi. Ay asɣar. Ma tzegzaweḍ bien, akka. Ma yella teqqureḍ, Sidi Ṛebbi ad k-d-yerr tizzegzewt s yisem n Lmasiḥ, akka. Ma idum deg-s ccidd. Lmasiḥ yenna-yasen: "Bla yes-i ur tezmirem ad txedmem acemma." Lmeɛna-s dagi Lmasiḥ yenna: "Aql-i yid-wen", i win yebɣan, i win i d-iqesden. Xaṭer ma yella ur d-teqsideḍ ara, ma yella ur tebɣiḍ ara, Ṛebbi ur yettseyyif ula d yiwen, ur yezmir ara ad yili di tudert-ik s ddra. Ur yezmir ara ad yili di tudert-iw s ddra. Ma yella bɣiɣ, ma yella wafqeɣ, yenna-k: "Ma yella tdumem deg-i, nekkini dumeɣ deg-wen." S wannect-agi kan ad d-tawim lfakya, xaṭer mebla yes-i ur tezmirem ara ad d-tawim lfakya. Gma Ṣaleḥ, azul fell-ak ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Azul fell-ak, gma Ḥakim, azul i wid i ɣ-d-ittwalin di tiliẓri, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi. A gma Ṣaleḥ, amasiḥi d isegmi? D tteswira, a gma Ḥakim. Yebɣa Lmasiḥ, yebɣa ad d-issefhem yiwet n tidet, ur ilaq ara ad ɣ-teffeɣ si telqayt-nneɣ neɣ di tudert-nneɣ. D isegmi, akka i d-nniɣ, lmeɛna-s, kulci ittas-d sɣur-s. Lameɛna nekkni ilaq ad nili newjed, ad nili nefteḥ yerna neqbel. Akka i d-yenna Lmasiḥ, mebla netta di tudert-nneɣ ur nezmir ara ad d-nawi lfakya, bu qbel kulci leslak-nneɣ. Tenna-d a Ṣaleḥ, yenna-d Lmasiḥ: "Ma yella tdumem deg-i, nekkini ad dumeɣ deg-wen." Akka. Ma yella fehmeɣ-d taseddart-agi i d-teɣriḍ, am akken yella ccerṭ. Ma yella tdumem, nekkini ad dumeɣ. D tidet. Di lweɛd n Ṛebbi, lemɛahdat n Ṛebbi, irkelli di Tira Iqedsen, ad nruḥ si Lɛehd Aqdim alamma d Lɛehd Ajdid, Sidi Ṛebbi yessers-d ccerṭ-agi. Ilaq, netta yebɣa, lameɛna ur yebɣi ad iseyyef iman-is ula ɣef yiwen. Ilaq lebɣi-nni ad yili daɣen si lǧiha n wemdan. Mačči Ṛebbi ur ɣ-d-ixliq ara d les robots neɣ d timacinin kan, a ɣ-icɛel melmi s-yehwa, a ɣ-issexsi melmi s-yehwa, mačči d annect-agi. D imdanen i nella, yefka-yaɣ-d tilelli n lextyar. Gima akka i d-yenna, gima akka lemɛahdat-ines irkelli beddent ɣef ccerṭ-agi. Ma yella teddam-iyi di lebɣi, ma yella telḥam ɛla ḥsab lewṣayat-inu, nekkini ad sennekmaleɣ lweɛd-inu. Nezmer ad nefhem s wayagi belli ma yella ur dumeɣ ara deg-s, netta ur yettdum ara deg-i? Ɣer taggara nezmer ad d-nini akka, ma yella ur tdumeḍ ara, netta ur yettdum ara. Netta ur yettdum ara. Ufiɣ-d akka yiwet n tseddart di tebrat tis snat n Timutawes, taseddart tis, aḥric wis sin, taseddart wis 13, anda i k-yenna: "Ma yella kunwi ur tellam ara d imekdiyen, Ṛebbi ad idum d imekdi ar tama-nwen." Mačči d ayen iqumren taseddart-agi i d-teɣriḍ akka? Yelha ad farṣeɣ tagnit ad iniɣ i wid akka i ɣ-d-ismeḥsisen, acḥal tikkal nezmer ad d-neddem taseddart teffeɣ berra n lmeqsud n win i tt-ijerden. Lufan ad nruḥ akka ɣer tebrat-agi, a gma ɛzizen, n Timutawes, tabrat tis snat, ad nwali ayen akka i d-tenniḍ akka, taseddart tis 13, akka. Yenna-k ma yella kunwi ur tdumem ara, netta ad idum d imekdi, xaṭer ur yezmir ara ad yenker iman-is. Ma yella ufan ad neqqel ar tseddart tis 12, d acu d-yeqqar, a gma Ḥakim? Yenna-k ma yella neṭṭef laman, lmeɛna-s ma yella ndum, neṭṭef, ndum deg-s, ad neḥkem yid-s, ad nselṭen yid-s. Ma nenker-it, netta daɣen ad ɣ-yenker. Ma yella nsel snat tseddarin-agi, déjà gar-asent, ma yella nwala-tent kan akka s wudem sufella kan, am akken yiwet ur tedda ara akked tayeḍ, il y a une contradiction. Mais xaṭi, daki, mi d-iman Lmasiḥ, Bulus, surfet-iyi, Bulus mi s-d-yenna i Timutawus, i wakken nekni ad nesɛu yiwen n tteḥqiq, Ṛebbi ur yezmir ara ad yenker iman-is. Ur yezmir ara ad yenker iman-is, ur yettbeddil ara akken yella iḍelli, yella ass-a, ad yili ɣer taggara, ɣer lǧiha n talsa akk s lekmal-ines. Lameɛna ayen i yeɛnan lemɛahdat-ines, di tseddart-agi tis snat, tis 12, yenna-k, ma yella tnekrem-iyi, nekkini ad ken-nekreɣ. Mačči d netta i ibeddlen di ṛṛay, lameɛna d lqanun i yessers. Ama tfehmeḍ-iyi-d, neɣ nezmer ad tt-nkemmel akka, nruḥ s telqayt. Ilaq ara kan ad neddem taseddart, mbeɛd ad tt-nessexdem akken nebɣa. Ilaq ma nɣer awal n Sidi Ṛebbi, ilha ad t-nɣer akka s lǧemla, c'est-à-dire di lkuntekst-ines, s tefransist, di lkuntekst. Nɣer tiseddarin-nni uqbel taseddart-nni, akked tid i t-id-ittabaɛen, ukan ad nefhem lmeqsud. Iwakken ur nɣelli ara deg uselmed n sufella kan, neɣ ad nessexdem tiseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi i lfayda-nneɣ, neɣ ɛla ḥsab akken i ɣ-yehwa. Donc, ma ara fehmeɣ ayen akka d-tenniḍ, lmeɛna-s xas nekni ur nelli ara d imekdiyen di ṭṭbiɛat-nneɣ, di tudert-nneɣ, meɛna Ṛebbi ad yeqqim d imekdi ɣef ddemma n wayen yella. Ɣef ddemma n wayen yella, yeqqar-d xaṭer nekkini, yeqqar-d di tebṛat-nni Iɛebṛaniyen, yeqqar-d nekki, Yasuɛ Lmasiḥ ur yettbeddil ara, akken yella iḍelli, yella ass-a, ad yili ɣer taggara. Teɣriḍ daɣen taseddart nniḍen anda i d-teqqareḍ, mebla nekk ur tezmirem acemma. Wid aɣ-d-yettwalin akkagi, ahat ur llan ara d imasiḥiyen, ma tsen akka umeslay-agi, d ayen yettḥerriken akkagi ul, axaṭer di ddunit ma ak-yini yiwen mebla nekkini ur tettɛeddiḍ ara, mebla nekkini ur txeddmeḍ acemma, ad tḥusseḍ akka ciṭuḥ akka lḥeqquran, akka amdan iḥqer, akka yeqqar mebla nekk ur tettɛeddiḍ ara. Amek ara Lmasiḥ yes lḥeqq yenna-d imeslayen-agi i wid merra yamnen yes? Ad k-wafqeɣ, lufan-nni yeffeɣ-d seg yimi n umdan. Lameɛna Lmasiḥ d Ṛebbi s timmad-ines, a Ḥakim, ur ntettu ara. Deg-s i d-ittwaxleq kullec, yes i yettili, i yella kullec ar ass-a. Akka, d Ṛebbi deg yimi akka i t-id-yenna. D licaṛa si licaṛat i yeqqaren, ur d-yenna, anda i d-yenna Lmasiḥ, anda i d-yenna Lmasiḥ belli d Ṛebbi, win ad d-yini, ad d-inṭeqen s imeslayen-agi, ḥaca Ṛebbi kan. Mebla Sidi Ṛebbi, di tudert-nneɣ ur nezmir ad nexdem acemma, d tidet. D tidet. Mani gma Ṣaleḥ, ma tessneḍ akka deg umeslay-agi, tḥesseḍ mliḥ akken, xas ulma ad d-nini atan Lmasiḥ d Ṛebbi, umi ameslay-agi yettban-d mliḥ akken yeqqur akka ciṭuḥ. Est-ce que yesɛa iswi Lmasiḥ? Iswi, iswi n Lmasiḥ akken ad ɣ-yerr deg umkan akka d imdanen. Iwakken dima nekni ad ncudd iman-nneɣ ɣer ɣur-s. Akka d isegman, akka i d-yenna di Linǧil-agi n Yuḥenna ixef wis 15. Ad ncudd ɣer ɣur-s, wa nanez, wa nanez. Bulus yettweṣṣi l'église, tamezdayt n wat Kurintus, yeqqar-asen, anwa gar-awen i yesɛan lḥaǧa, ma mačči d tukci i s-d-tettunefk. Ma yella ayen tesɛiḍ d tukci i k-d-tettunefk, iwumi ad tzuxxeḍ? Ma semlaleɣ ameslay n Lmasiḥ d lewṣaya n Bulus i l'église akken wat Kurintus, ad d-fehmeɣ yiwet lḥaǧa, belli sawalen-aɣ-d imeslayen-agi wakken nekni ad ndum deg wannuz. Sɣur Sidi Ṛebbi i d-tusa leɛnaya. Leɛnaya, a gma Ḥakim, ulac wi tt-id-iḥellan. Leslak n terwiḥin-nneɣ, ulac wi izemren ad isellek tarwiḥt-is, a gma ɛzizen. Mebla Lmasiḥ ur nezmir ara ad nidir leslak, mebla Lmasiḥ ur nezmir ara ad nekcem di leqdic ɣur i ɣ-d-isawel Lmasiḥ. D netta i ɣ-d-ittmuddun. Xaṭer Sidi Ṛebbi, iqqar-d wawal-ines, ines ayen akk ad d-yamer, Sidi Ṛebbi yettak-d tazmert. Yettak-aɣ tazmert i ukahen s nekmal. Tenna-d daɣen, Lmasiḥ yezmir ara a ɣ-ibessef i wakken ad t-neqbel neɣ wakken ad ndum deg-s. Lmeɛna-s, ass-agi tura ma nwali ddyanat akka di ddunit merra, ma ddyanat i k-iqqaren, nettlal-d, nettawi-d ddin, nettlal-d, nettekki ar ddin. Est-ce que di Lmasiḥ, aladɣa di Lmasiḥ, yella wannect-agi? Amasiḥi yettlal-d d amasiḥi, neɣ yettuɣal d amasiḥi? Bɣiɣ ad d-sfehmeɣ yiwet tɣawsa, gma Ḥakim, neɣ yiwet n tikti akka, s yimdanen, nettɣil nettlal-d s ddin. ur telli ara, ur treṣṣa ara, ur treṣṣa ara ula ɣef yiwen n lsas. Amdan yettlal-d d ilelli berra n ddin, akken yebɣu yella ddin. Lameɛna amdan yettextiri ddin. Donc, ass-agi nekkini uɣaleɣ d amasiḥi, parce que xtareɣ. Xtareɣ. Sidi Ṛebbi, sliɣ i lexbar n lxir, Sidi Ṛebbi yefka tilelli i yimdanen ad t-qeblen neɣ ur t-qebblen ara, annect-agi d tilelli n wemdan. Xaṭer asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi amdan, yefka-yas tazmert i wakken ad yextir i yiman-is. Ṛebbi yebɣa leslak i yimdanen merra akk, lameɛna ma yella keččini tebɣiḍ. I wakken leslak ur ibedd ara, leslak di tmuɣli n Ṛebbi i yimdanen akk merra. Lameɛna yessemxalaf gar wid i t-yebɣan d wid ur t-nebɣi ara. Meɛna d amdan ara yextiren. D amdan ara yextiren. Tella lehna i fayeg nhedder, lehna-yagi yessers-itt-id ɣef yimdanen akk merra. Di Linǧil n Yuḥenna yenna-k Ṛebbi iḥemmel nezzeh talsa, iḥemmel nezzeh talsa, dɣa iceggeɛ-d mmi-s ad yili d asfel, ad yili s kra n win ay yamnen yes, ur yettmettat ara, lameɛna ad yesɛu tudert n lebda. Ṛebbi iḥemmel, ibeggen-d leḥmala-s i talsa urkelli. Ulac wa s-yinin nekk ur ttekkiɣ ara di tiɣri-agi. Imdanen urkelli ttusawlen-d i wakken ad slen i lexbar n lxir. Yusa-d Lmasiḥ, ibeccer-d lexbar n lxir i wid, i mkul lǧil. Ass-a, tettili tewwurt n leslak di Yasuɛ Lmasiḥ. Imi ass-agi d amasiḥi ara yextaren ad yili akked Ṛebbi, d imi d-iqqar, ma yella tdumem deg-i, lmeɛna-s yezmer ad idum, yezmer ad tdumi ara. Nemsefham ɣef yiwet, d imdanen i nella d ḍḍuɛafa, akka. I Sidi Ṛebbi yebɣa i wakken ad d-ners lexbar s wazal-nneɣ, akka s wazal-nneɣ, akka d imdanen. Ad idum deg-neɣ, ma yella nekni neqbel-it. Lameɛna ma yella neɣleq-as tawwurt, netta ur yettdum ara. Netta ur yettdum ara. Mi d lextyar-nnek. Mačči seg wass ar wayeḍ ara d-yas ccɣel-agi. Akka, lameɛna Sidi Ṛebbi ad yexdem ayen yellan fell-as, akka ayen yellan ɛla ḥsab n tikti-ines, leqwanen s ways i yesbedd tudert d timmad-ines, ad yexdem ayen akk yellan i wakken ad k-isellek. Wakken ad tdumeḍ. Lameɛna ɣer taggara tella tlelli n lextyar-inek. Tanemmirt a gma Ṣaleḥ. Ad nkemmel. Ṛebbi yebɣa i wakken ad k-yebges, ad tiliḍ d win ara ineǧḥen deg usiwel i k-d-issawel. Ur yezmir ara Sidi Ṛebbi ad iqdec deg-k neɣ ad iqdec yes-k plutôt, ma yella mazal tazmert deg-k. Ma yella mazal tazmert n ddunit deg-k, ma yella mazal tikti n ddunit deg-k, Ṛebbi ur iqeddec ara yid-k akken iwata lḥal. Lameɛna ma yella tserrḥeḍ, akka i d-yenna Bulus, nniɣ-t-id ussan-agi iɛeddan, ma yella teǧǧiḍ ttrebga-inek, ma yella teǧǧiḍ tikti-inek, ma yella terriḍ ar ṭṭerf tamussni n ddunit, lameɛna tettnadiḍ tamussni n Lmasiḥ-inek, ad t-id-temmagreḍ mebla ccek, yerna ad tnebǧḥeḍ di ccɣel-ik. Musa, d Ṛebbi i t-id-immugren asmi akken i yuɣal, Musa yenna-as: "D acu-yi nekkini?" Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-as afud. Yenna-as: "Puisque testeɛrfeḍ belli ulac d acu-k, nekkini ad k-rreɣ d aqeddac-iw. Nekkini ad k-rreɣ d ameksa n wat Isṛayil. Nekkini ad k-ceggɛeɣ i wakken ad tesnekmaleḍ ccɣel uɣur i d-tettusawleḍ." Ay nekkni s imasiḥiyen ilaq ad d-ners lexbar belli lewqat leḥḥun ɛla ḥsab-nneɣ. Ur ilaq ara ad ndikuraji, ur ilaq ara ad neqḍeɛ layas. Xas ma yella iḍul umecwar, bɣiɣ ad k-d-iniɣ win akken i k-d-issawlen d netta ara k-d-ilaɛin tikkelt nniḍen. A gma Ṣaleḥ, imeslayen-agi daɣen s wazal-nsen. Amek yerni, lmeɛna-s, amek yerni Ṛebbi ur issexdam ara s les capacités-nneɣ, neɣ ayen amu neqqar s teqbaylit, ayen amu nezmer ad nexdem, ayen nessen ad nexdem, neɣ ayen amu nezmer ad nexdem. Amek armi Ṛebbi yettextiri ad ɣ-yesseqbel tazmert-nneɣ, tazmert i d-newwi di ddunit, i wakken ad aɣ-yessexdem? Ayɣer ixeddem Ṛebbi akkagi? Ṛebbi ixeddem akka i wakken tagelda ad tuɣal i netta. Lameɛna bɣiɣ juste ad serseɣ, ad xedmeɣ une remarque kan akka. Ṛebbi ur yugi ara, mačči d leqraya-k i yugi, mačči d lefhama-k i yugi. Lameɛna ayen akk tesɛiḍ tkesbeḍ-t ar ɣur-k di ddunit, ilaq ad iɛeddi, akka di ttṣwara kan, deg ujajiḥ n tmes n Sidi Ṛebbi. Iwakken ayen yellan deg-k, yebɣa-t ad idum, ad idum ad t-yessexdem. Ayen ur d-nusi ara sɣur-s, Ṛebbi ad k-t-yekkes. Ad nwali amedya Bulus deg usiwel-ines, d amusnaw, yeɣra ddin, Sidi Ṛebbi yessexdem-it mliḥ, mliḥ, d win iketben azal n tiers, tis tlata, amur n tlata, yiwen umur ɣef tlata, Lɛehd Ajdid irkelli d netta i t-iketben. Ar ass-a, neqqar tibratin-ines, nettwali lemzeyya i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, netta yeqqar-d belli ayen akka i wen-d-ketbeɣ akka d tukci sɣur Sidi Ṛebbi. Xas yella yefhem, xas yella yessen, lameɛna d tawwurt kan i tmussni, i tmussni i s-d-yessefka Sidi Ṛebbi i lfayda n tmezdayt. Tukciwin-nneɣ, neɣ tamussni-nneɣ, bien sûr, Ṛebbi yeḥwaǧ-itt. Bien sûr, ma yebɣa ad tt-nessexdem alamma ddant-d si gar ifassen-is. C'est-à-dire, am akken ad sent-yawed qbel, ayen akk i yesɛan ar Sidi Ṛebbi, c'est la motivation n tmussni-inek. D ayagi i yesɛan azal ar Sidi Ṛebbi. Annect-agi, axaṭer d tamussni akken i nesɛa ur s-neɛǧib ara ɣer Ṛebbi, neɣ Ṛebbi yekka-d myal akk tamussni-nneɣ, akkagi s leɛma. Ṛebbi yebɣa tamussni. Ṛebbi yebɣa-yaneɣ s tmussni. Lameɛna mačči d tamussni-nni yesɛa ad neɛreḍ ad nesbedd tagelda n Ṛebbi. Akka fkiɣ-d amedya n Musa. Musa yesɛa leḥṛaṛ iqdec i Sidi Ṛebbi, iwala lbaṭel di temẓi-ines asmi yesɛa 40 sna. D acu i yexdem? Iwakken ad issers, iwakken ad yeɛreḍ ad ibedd myal leɛṣaker n Ferɛun, iqadwan Sidi Ṛebbi, yenɣa tamgerṭ. Yebɣa s lǧehd-ines ad d-ibeggen i wat Isṛayil belli d netta umi d-issawel Sidi Ṛebbi. Ccɣel s ttawil-ines, parce que yetturebba-d deg uxxam n Ferɛun, di lakul yeɣra, d amusnaw, yesɛa tazmert, yefhem, iɣil s wannect-agi, s wass ara d-issukkes at Isṛayil si tkelwa n Ferɛun. I acu s-d-yewwi wannect-agi? Yewwi-as-d tarewla, yerwel. I Sidi Ṛebbi iɛemmed yeqqim 40 sna deg uneẓruf. Iwakken i lettkal akk i yesɛa Musa ɣef timmad-ines ad s-iruḥ. Deg yimi akka, asmi yuɣal iluɛa-yas Sidi Ṛebbi, yenna-as: "D acu-yi nekkini?" Lmeɛna-s ad nefhem belli ayen yeɛnan Ṛebbi, ayen yeɛnan tagelda n Ṛebbi, neɣ amek i t-id-tsemmaḍ, s ttawil kan n Ṛebbi s usan tqableḍ. Tamezdayt, Ḥakim, lecɣal n Ṛebbi n ṛṛuḥ ttwaxdamen s tukciwin n ṛṛuḥ. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ di tgelda n Ṛebbi s wayen tkesbeḍ kečč. Yelha, Sidi Ṛebbi ad t-yessexdem, ad t-yessexdem. Lameɛna, ma yella ulac tukci n Ṛebbi, ur teǧǧiḍ ara Ṛebbi ad yessexdem, neɣ ad k-yessexdem s ṛṛuḥ-is, s tukciwin-ines, ur tettiliḍ ara d win ara d-yawin lfakya di tgelda n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, gma Ṣaleḥ, aṭas imusnawen i ɣ-d-yettwalin d wid yelḥan aṭas di tussna neɣ di tmussni. Ass-agi, est-ce que nezmer ad sen-nini Ṛebbi yeḥwaǧ ara tussna-agi-nwen neɣ yeḥwaǧ ara tamussni-agi-nwen? Ḥaca. La, nemsefham bien. Ḥakim, Ṛebbi uqbel talalit-nneɣ yessen-aneɣ. Ayen akk anda i d-nɛedda, Sidi Ṛebbi iɛemmed. Mi yeqqar-d wawal-ines, kulci itteddu s ayen ilhan i wid iḥemmlen Bab igenwan. Xas ma yella keččini tetturebbaḍ s ttrebga ur k-teɛǧib ara, Sidi Ṛebbi ad yessexdem. I wacu ad tt-yessexdem? I wakken i keččini ass-a terriḍ s lexbar belli mačči akken iwata lḥal i d-tetturebbaḍ, ad tnadiḍ keččini ayen yelhan anda ad tafeḍ, ad tafeḍ di Lmasiḥ. I keččini s l'expérience, s ttejriba-inek, ad tiliḍ mačči kan d win ara d-imeslayen akka s wudem n tfelsafit kan akka, lameɛna ttejriba-inek ad tt-yessexdem Sidi Ṛebbi d ttawil swayes ara yennal wid d tid i k-d-izzin, d wid i d-yextar s ttawil-inek ad slen i lexbar n lxir, neɣ ad beddlen s uselmed-inek, xaṭer tesɛiḍ un bagage, tesɛiḍ déjà une histoire. Et d annect-agi ara yessexdem Sidi Ṛebbi. Amusnaw, Sidi Ṛebbi yessexdam imusnawen. Ma nwali di l'église tamenzut, tamenzut, nwali Augustin, Saint Augustin, Sidi Ṛebbi yessexdem-it. I wacu? Parce que il était déjà de formation, yezmer ad idafeɛ. Yella d win yettmeslayen, d avocat, llan yessen ad idafeɛ. Tertullien kif kif. Donc Sidi Ṛebbi yezmer ad yessexdem tukci-nni, yerna ad nuɣal cwiya ar deffir, a Ḥakim. Ayen akk tkesbeḍ, Sidi Ṛebbi i t-id-yefkan. Même ayen mu neqqar tukciwin n ṭṭabiɛa neɣ des dons naturels, en fait, d Ṛebbi i ten-id-issersen di tudert-inek. Ilaq ad uɣalen ar bab-nsen. I wakken i Sidi Ṛebbi ad sen-iɛawed, ad ten-iseggem, i wakken yessen s tmussni-agi tesɛiḍ, s tukciwin-agi n Ṛebbi ad t-issexdem i lfayda-inek, bien sûr, tamezwarut, d lfayda n tgelda-ines. Donc tamussni telha. Sidi Ṛebbi isawel-aɣ-d ukken ad nɣer. Sidi Ṛebbi isawel-aɣ-d ukken ad nissin. Ayen akk nessen yelha, lameɛna ilaq ad d-iɛeddi qbel, ad d-iɛeddi deg ujajiḥ n tmes d ṣṣifa kan akka. Ilaq ad izdigen, ilaq tukci-inek, tamussni-inek, ilaq ad tizdig a gma Ḥakim. S wacu ad tizdig a Ḥakim? S tezmert n Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d leqraya n wawal-is. I wakken ayen akk ara txedmeḍ ad yizdig yerna ad idum. Ass-agi, gma Ṣaleḥ, aṭas, yella wawal d ameqqran ɣef wayen yeɛnan, s tefransist qqaren-as la foi et la logique. Liman akked leɛqel neɣ d umeyyez n umdan. Ɛni liman amasiḥi yekka-d mgal umeyyez-agi n ddunit neɣ la logique, neɣ sin-agi yella wamek i ttemyafen wway-gar-asen? Amek i twalaḍ keččini tamsalt-agi? D Ṛebbi d netta i d-yefkan lefhama, la logique. Ur yezmir ara ad yili ad yenker iman-is, ad yenker ass-a la logique. Acu, a gma Ḥakim, ad nettmeslay ɣef lefhama ɛla ḥsab n ddunit, akked lefhama ɛla ḥsab n Sidi Ṛebbi. Bien sûr, Ṛebbi ixulef tamussni neɣ une logique ara ibedden s wenkaṛ n tilin-ines. Xaṭer amdan, ayen ur yellan deffir, ilaq ad nẓer belli aql-aɣ di ddunit-agi snat n tgeldiyin i yellan. Tagelda n tafat, n tudert n Sidi Ṛebbi, mi tella tgelda n lmut, n cciṭan, tezmert n ṭṭlam. Tikti n Ṛebbi ad txalef tikti ad d-ifk uɛdaw. Cku a gma Ṣaleḥ, yettwehhim akka tikwal nettmagar-d akka kra d imasiḥiyen i k-qqaren, nutni ttxemmimen, qqaren-ak, xaṭi, mi d-taseḍ Lmasiḥ, ilaq ad terreḍ lmux-ik daxel uderbuz, neɣ ilaq ad terreḍ, ilaq ad tekkseḍ akk di ṭṭerf. Ilaq ad... Est-ce que tqebleḍ tikti-agi keččini, ur telli ara, ur tris ara ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Acḥal n tikkal Sidi Ṛebbi yeqqar-aneɣ-d, yessawal-aneɣ-d, yeqqar-aneɣ-d, xemmemet, meyyzet. Meyyzet. Donc, yella uxemmem, yella umeyyez. Ad nessexdem tamussni-nneɣ, ad nessexdem lmux-nneɣ, ad nessexdem ulawen-nneɣ. Sidi Ṛebbi yessawal-d a gma Ḥakim. D amasiḥi i lliɣ, lameɛna leɛqel-inu yebɣa Sidi Ṛebbi, au contraire, yebɣa ad yennerni. Yebɣa lefhama-inu ad tennerni. Tanemmirt a gma Ṣaleḥ, ad nkemmel. Acḥal tikkal nekkni nettɣimi kan akka deg ukersi-w, nettraǧu kan asiwel n Ṛebbi. Ur ttraǧu ara asiwel n Ṛebbi, xdem ccɣel. Yella wawal n Sidi Ṛebbi, ce que ta main trouve à faire, fais-le. Ayen tessneḍ, ayen tzemreḍ, ayen twalaḍ yella ɛla ḥsab wawal n Ṛebbi, xdem-it. Nekkni acḥal tikkal nettnadi le titre. Acḥal tikkal nebɣa le titre dɣa nexdem. Ṛebbi mačči akka i ixeddem, ay atmaten. Ṛebbi yebɣa ad k-yissin di lumuṛ imecṭaḥ, ad kem-yissin di lumuṛ anda ur d-tettbaneḍ ara. Ad iwali ul-ik. Umbeɛd, ma ak-d-yessiwel, yeẓra belli ul-ik yekna ɣer lǧiha-s. Tessneḍ ad txedmeḍ ayen i yebɣa netta. Musa ur yeddiprimi ara. Il a eu un échec. Yeqbel la situation, yemmuger. Yesɛa toute une situation. Ɣur-wat ad tɣilem d ameksa, d ayen, d ameɣbun, acu, ikufa iman-is, ikufa tawacult-ines. Aḍeggal-is mačči d menwala, d amqeddem. Imqeddmen di lewqat-nni quand même kesben, akka, il a une bonne situation xas deg uneẓruf. Ur terra ara tmara. Ma yerra-d leǧwab i usiwel n Sidi Ṛebbi. A gma Ṣaleḥ, tenniḍ-d imasiḥiyen ttnadin les titres, neɣ ismawen. Ismawen. Yella wannect-agi di tmezgida? Yella deg umdan, a gma Ḥakim. Amdan yettnadi dima ad yettwassen. Di telqayt-nneɣ i tella tidet-agi. Ma yella nekreɣ-tt, Skaddbeɣ i yiman-iw, yerna skaddbeɣ i wayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Mais ma yella, lameɛna ma yella rriɣ-d s lexbar s wannect-agi, ilaq ad ḥekmeɣ deg-s. D nekkini ara idum, nekkini ara iselṭnen ɣef lebɣi-agi bɣiɣ ad d-baneɣ. Bulus yesselmad, yeqqar-ak, yettweṣṣi-aneɣ i wakken ad nidir s tmuɣli-agi d Lmasiḥ ara d-ibanen. Yeḥya Aɣeṭṭas yeqqar-as s wudem nniḍen, yenna-as, ilaq nekkini ad ṣubbeɣ, ilaq nekkini ad ssanzeɣ iman-iw, ilaq nekkini ad ṣubbeɣ i wakken Lmasiḥ ad yennerni. D waki i d udem i ilaq ad t-nesɛu, a gma ɛzizen. Ma yella nenker ccɣel-agi, am akken netteffer kan yiwet n tidet, akka i d-nniɣ, tḍur, wa tḍur tamezdayt anda nella. Lameɛna ma yella nerra-d s lexbar belli zemreɣ nekkini di telqayt-inu, akka ɣer wudem n yemdanen ttbaneɣ-d unzeɣ neɣ acu, mais di telqayt-inu bɣiɣ ad d-baneɣ. Bɣiɣ ad d-baneɣ. Mais amek ara ẓreɣ annect-agi, a gma Ḥakim? Ma yella ccɣel uɣur i d-yessawel Sidi Ṛebbi, qebleɣ-t akken yebɣu yella. Terniḍ-d kra imeslayen ɣef wayagi, tenniḍ-d Ṛebbi a ɣ-ijerreb, a ɣ-ijerreb s lumuṛ imecṭaḥ, i wakken ad nwali, i wakken ad iwali ma yella nestahel tiḍ nniḍen. Ma yella dɣa Ṛebbi d ṣṣeḥ yessen-aneɣ, yessen-aneɣ, yettuxeṭṭa, Ṛebbi yettwali-d talqayt-nneɣ, ɛla ḥsab wamek qqaren imasiḥiyen. Ma yella Ṛebbi yettwali-d talqayt, yessen amdan, ayɣer iḥwaǧ i wakken ad t-ijerreb, i wakken ad, akken ad twaliḍ ccɣel ma tleɛbeḍ akka s walbeɛḍ, teẓriḍ acu ara yexdem, teẓriḍ acu i yebɣa, mais quand même, ad s-tefkeḍ ad tjerrbeḍ s lḥaǧa. Ṛebbi yessen-aneɣ. Yeẓra ansi d-nekka, d acu nedder, d acu nettidir, d wayen ara nidir ɣer zdat. Aki yeffeɣ tamusni-agi neɣ lefhama-agi teffeɣ lefhama n umdan, leɛqel n umdan. Ur zmireḍ ad, ur nezmir, on peut pas contenir la réalité, tidet-agi, neɣ ad tt-nefhem, ad tt-neqbel, akka, ad tt-neqbel. Mais Ṛebbi bu qbel kulci, yessenɛat-aneɣ-d i nekni, netta yessen-aneɣ. Mais ma yella nekni yessexdam tilumuṛ imecṭaḥ-agi, i wakken ad d-nerr s lexbar belli d imekdiyen i nella. Belli d imekdiyen i nella, d annect-agi, Bulus yeqqar s yiman-is, yenna-ak, ijerreb-iyi Sidi Ṛebbi, yufa-yi-d d amekdi, dɣa iwekkel-iyi. Ur yezmir ara Ṛebbi ad k-iwekkel, a gma Ḥakim, arraw-ik, ur tezmireḍ ad ten-twekkleḍ ɣer lumuṛ imeqqranen, ma yella ur k-ttaɣen ara awal di lumuṛ imecṭaḥ. Ur tezmireḍ ad sen-tefkeḍ tajerniṭ-ik, taṣurdi-inek, lmedxul-inek, ma yella di lumuṛ imecṭaḥ ur k-llin ara d imekdiyen, ur k-ttaɣen ara awal. Amek ara k-ilin, amek ara k-aɣen awal? C'est une règle, d lqanun. I Sidi Ṛebbi yessexdam lumuṛ-agi i wakken kan ad d-nerr s lexbar s ayen i d-nessewṣel. I wakken ad t-nefhem ma yella ur ɣ-d-yefki ara ccɣel. Acḥal n tikkal nḥezzen, qqar Sidi Ṛebbi ur d-tefkiḍ ara ccɣel, nḥezzen. Mais Sidi Ṛebbi yebɣa ad nwali iman-nneɣ. Llan yemdanen, a gma Ḥakim, beddlen deg ubrid. Ad nehder ɣef amedya ɣef ugellid Cawul. Cawul yezzem-it Sidi Ṛebbi ɣer taggara. Yenna-as, asmi akken i telliḍ meẓẓiyeḍ, asmi akken i tunzeḍ zdat-i, rriɣ-k d agellid, d ameqqran, d amezwaru. Lameɛna tura, tḍewreḍ-d fell-i. Ttekleḍ ɣef yiman-ik. Ṣaḥit a gma Ṣaleḥ. Awal taggara, di sin imeslayen a gma Ṣaleḥ, d acu lmeɛna-s ad ndum di Lmasiḥ? Sin imeslayen kan. Ad ndum di Lmasiḥ, lmeɛna-s ad nili d wid ara yettɣimin akked Sidi Ṛebbi, d wid ara yesɛun tudert n tẓallit, d wid ara yeqqaren awal n Sidi Ṛebbi s telqayt, d wid ara yidiren tudert n tmezdayt. S wannect-agi, s lumuṛ-agi, i zemreɣ ad dumeɣ di Lmasiḥ. Ma yella dumeɣ deg-s, netta ad idum deg-i, ad d-awiɣ lfakya. Ken-iḥrez Sidi Ṛebbi. A gma Ṣaleḥ, tanemmirt i kečč i d-iqqimen yid-neɣ armi d lweqt-agi. Tanemmirt-ik a gma Ḥakim. Tanemmirt. Kenwi, a kennemti i d-iqqimen yid-neɣ armi d lweqt-agi, wen-iniɣ tanemmirt-nwen daɣen, ṣaḥit i kenwi i iṣebren yid-neɣ. Ssarameɣ ayen akka teslam ass-agi yefka-yawen tiktiwin tijdidin ɣef wayen yeɛnan liman amasiḥi. Ttiɛad yid-wen di tedwilt nniḍen, tin amu nsemma Gar-awen yid-neɣ. Wid yebɣan ad ɣ-d-ketben, ketbet-aɣ-d sur www.ipito.com, ma tesɛam isteqsiyen-nwen, newjed i wakken ad wen-d-nerr. Ad ken-iḥrez Ṛebbi ar ddurt nniḍen.